Ferme les yeux doucement. Laisse ton corps se détendre. Tu es en sécurité. Cette nuit t'appartient. Œil sur toi, comme un berger veille sur ses brebis dans l'obscurité. Seigneur mon Dieu, me voici devant toi en ce soir qui tombe doucement sur le monde. La journée s'est écoulée avec ses joies, ses peines, ses agitations et ses silences. Je viens maintenant me placer sous ton regard, comme un enfant qui rentre à la maison, après une longue journée et qui n'aspire qu'à trouver le repos dans les bras de son Père. Tu connais chaque détail de ce que j'ai vécu aujourd'hui. Tu as vu mes efforts, tu as compté mes larmes, tu as entendu les prières que je n'ai même pas su formuler. Avant que j'ouvre la bouche, tu sais déjà ce que mon âme a besoin d'entendre ce soir. Alors je m'arrête, je pose tout. Je dépose devant toi le poids de mes préoccupations comme on pose un fardeau trop lourd au pied d'un arbre solide. Je ne suis plus obligé de tout porter. Tu portes avec moi, tu portes pour moi. Père céleste, je te remercie d'être là. Dans ce moment de silence et de paix, je sens ta présence comme une lumière douce qui n'aveugle pas, mais qui réchauffe. Tu es la lampe à mes pieds et la lumière sur mon sentier, même dans la nuit la plus noire. Avant de fermer les yeux sur cette journée, mon âme veut chanter ta louange. Non pas parce que tout a été parfait, non pas parce que je n'ai pas souffert, mais parce que tu étais là, dans chaque instant, sans jamais me lâcher la main. Merci, Seigneur, pour le souffle que tu m'as donné ce matin, pour les yeux qui ont vu la lumière du jour, pour les pieds qui ont marché, pour les mains qui ont travaillé, pour la bouche qui a parlé, et le cœur qui a aimé. Chaque battement de ce cœur est un cadeau que tu renouvelles, sans cesse, sans que je le mérite, sans que je le demande, simplement parce que tu m'aimes. Merci pour les repas d'aujourd'hui, pour l'eau fraîche, pour le toit au-dessus de ma tête. Pendant que tant de frères et de sœurs dans le monde manquent de l'essentiel, tu m'as comblé de grâces que j'ai parfois oublié de remarquer. Ce soir, je les vois. Ce soir, je les compte. Ce soir, je te dis merci. La gratitude pour les personnes aimées. Merci pour les visages que j'aime et qui m'aiment. Pour les voix familières qui me rappellent que je ne suis pas seul. Pour les bras qui m'ont serré. Pour les sourires qui m'ont redonné courage dans les moments où je voulais abandonner. Ces personnes sont des anges que tu as placés sur mon chemin. Garde-les, Seigneur. Veille sur eux cette nuit, comme tu veilles sur moi. Merci même pour ceux qui m'ont blessé. Car, dans la douleur qu'ils m'ont causée, tu as trouvé un moyen de me façonner, de me rendre plus patient, plus humble, plus semblable à ton Fils bien-aimé. Je ne comprends pas toujours tes voies, mais je fais confiance à ton amour infini. Je te remercie pour les tempêtes que tu m'as aidé à traverser, pour les moments où j'ai cru couler et où ta main m'a saisi au-dessus des eaux, pour les nuits où j'ai pleuré jusqu'à l'aube et où tu as transformé mes larmes en rosée du matin. Chaque cicatrice sur mon âme porte ton empreinte, la marque d'un Dieu qui ne laisse jamais ses enfants dans la détresse sans les relever. Rendez grâce en toutes choses, car c'est la volonté de Dieu en Jésus-Christ à votre égard. 1 Thessaloniciens 5, 18. Y prends un moment pour remercier Dieu pour 3 choses de ta journée. Seigneur, tu sais que je ne suis pas parfait. Tu sais que ce soir, en faisant le bilan de ma journée, il y a des moments dont je ne suis pas fier. Des paroles dites trop vite. Des silences que j'aurais dû briser. Des occasions de faire le bien que j'ai laissé passer. Des pensées que je n'aurais pas dû nourrir. Je viens à toi non pas avec la prétention d'être juste, mais avec l'humilité de celui qui sait qu'il a besoin de grâce. Ton amour n'est pas conditionnel. Ta miséricorde ne se tarit pas. Comme le dit ton livre, tes compassions sont nouvelles chaque matin. Et ce soir, elles effacent tout ce que la journée a laissé de sombre en moi. Lâchez les rancœurs. Seigneur, aide-moi à ne pas m'endormir avec de la colère dans le cœur.
Il y a peut-être quelqu'un qui m'a blessé aujourd'hui, quelqu'un dont les mots ou les actes ont laissé une marque douloureuse. Je ne veux pas porter cette blessure dans mon sommeil comme un fardeau. Ce soir, par la force de ton esprit, et non par la mienne, je choisis de pardonner. Je ne dis pas que ce qu'on m'a fait était juste. Je ne dis pas que la douleur n'existe pas. Mais je dis que je remets cette personne entre tes mains. Tu es le juge, juste. Tu es le consolateur, parfait. Et dans ton amour, tu peux transformer même cette blessure en quelque chose de beau. Libérer les inquiétudes. Père, il y a des choses que je ne contrôle pas et qui m'inquiètent. Des situations non résolues. Des questions sans réponse. Des lendemains incertains qui me font peur quand je me retrouve seul dans le silence. Ce soir, je refuse de laisser ces inquiétudes voler mon repos. Tu m'as dit de ne m'inquiéter de rien, mais de te présenter mes requêtes en toutes choses. Alors je le fais. Je prends chaque souci, chaque peur, chaque incertitude, et je les dépose devant ton trône de grâce. Tu es capable de résoudre ce que je ne peux pas résoudre. Tu vois la fin depuis le commencement, et tu travailles toutes choses en bien pour ceux qui t'aiment. Visualise chaque souci comme une feuille que le vent emporte vers Dieu. Ne vous inquiétez de rien, mais en toute chose, faites connaître vos besoins à Dieu par des prières et des supplications, avec des actions de grâce, et la paix de Dieu, qui surpasse toute intelligence, gardera vos cœurs et vos pensées en Jésus-Christ. Moi, peu aider dans Pirou, on est au bureau, suis en Jésus, on peut casiter. Philippiens 4, 6, 7, 4. Mon Dieu, mon cœur s'élargit ce soir pour porter devant toi tous ceux que j'aime et qui m'ont été confiés. Je ne peux pas être présent auprès d'eux à chaque instant, mais toi, tu ne dors jamais, tu ne sommeilles pas. Ta présence entoure chacun d'eux, même là où mes bras ne peuvent pas atteindre. Pour ma famille, Seigneur, je te confie ma famille ce soir. Chaque membre, chaque visage, chaque cœur. Pour ceux qui souffrent en ce moment, envoie ton consolateur. Pour ceux qui doutent, envoie ta lumière. Pour ceux qui sont malades dans leur corps ou dans leur âme, étends ta main guérissante sur eux cette nuit. Garde nos foyers dans la paix. Éloigne de nous les esprits de division et de discorde. Renforce les liens qui nous unissent. Fais de nos maisons des sanctuaires où ta présence est palpable, où le rire et la prière se mêlent naturellement, où ton nom est honoré matin et soir. Pour les enfants, Seigneur Jésus, toi qui as dit que le royaume des cieux appartient à ceux qui sont comme de petits enfants, je te confie tous les enfants de ma famille et de mon entourage cette nuit. Que tes anges campent autour d'eux pendant leur sommeil. Protège leurs esprits innocents des cauchemars et des peurs. Donne-leur des rêves paisibles, remplis de ton amour. Garde-les du mal qui rôde dans ce monde. Fais grandir en eux la sagesse, la bonté et le respect. Et fais que lorsqu'ils grandissent, ils te connaissent, t'aiment et marchent dans tes voies tous les jours de leur vie. Pour les malades et les affligés, Seigneur, il y a ce soir des gens qui souffrent dans leur lit, des corps douloureux, des âmes accablées, des cœurs brisés par le deuil. Là où les médecins ne peuvent plus rien, ta main peut encore agir. Là où l'espoir humain s'est épuisé, ton espérance est inépuisable. Je te les recommande par leur nom dans mon cœur, toi qui les connais mieux que moi. Donne à chacun ce dont il a le plus besoin. La guérison, si c'est ta volonté. La paix, si c'est ce qu'il faut. La force pour traverser si l'épreuve doit continuer encore. Mais surtout, donne-leur la certitude que tu es là, que tu n'es pas loin, que tu les tiens dans le creux de ta main. Et nomme dans ton cœur les personnes pour qui tu intercèdes ce soir. Et celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Psaume 91. Un Père Tout-Puissant, la nuit s'installe maintenant pour de bon. Les lumières s'éteignent une à une autour de moi. Le monde s'assoupit et le silence s'épaissit.
Dans ce moment particulier où les défenses humaines s'abaissent, je me tourne vers toi qui es le gardien infatigable de mon âme. Tu ne dors pas, tu ne sommeilles pas. Pendant que mes yeux se fermeront, les tiens resteront ouverts sur moi. Tu es la sentinelle qui ne quitte jamais son poste, le berger qui veille sur ses brebis même dans les ténèbres les plus épaisses. La protection du corps Seigneur, je te demande ce soir de couvrir mon corps de ta protection. Tes anges campent autour de cette maison et de ce lit. Éloigne tout danger visible et invisible. Garde-moi de tout accident, de toute maladie, de toute attaque. Mon corps est le temple de ton Saint-Esprit. Prends soin de lui pendant que mon âme se repose. La protection de l'esprit et des rêves garde aussi mon esprit cette nuit. Tu sais mieux que moi ce qui peut troubler mon sommeil, ce qui peut s'infiltrer dans mes rêves pour m'agiter et me voler la paix. Sanctifie mes heures de repos, que mes rêves soient sous ton autorité. Et si tu choisis de me parler dans la nuit, comme tu parlais à Samuel et à Joseph, fais que mon cœur soit assez calme pour t'entendre. Chasse toute pensée négative, tout souvenir douloureux, toute crainte nocturne. Remplis mon esprit de tes pensées de paix, de ces pensées que tu as à mon égard, pensées de paix et non de malheur, pour me donner un avenir et une espérance, la protection de la maison. Seigneur, je confie ma demeure à ta garde cette nuit, que ton sang précieux soit sur le linteau et les montants de ma porte. Que ton esprit remplisse chaque pièce de cette maison, qu'aucune puissance des ténèbres ne puisse franchir le seuil de cet espace que je t'ai consacré. Bénisse ce lieu, que la paix qui surpasse toute compréhension y réside comme un hôte permanent. Que ceux qui entrent ici sentent quelque chose de différent, quelque chose de doux et de saint, la trace invisible mais réelle de ta présence. L'Éternel est ton gardien, l'Éternel est ton ombre à ta main droite. Le soleil ne te frappera point pendant le jour, ni la lune pendant la nuit. Psaume 121. 5, 6, 7. Laisse-toi maintenant porter par ces vérités. Ferme les yeux si tu le peux. Respire. Laisse chaque mot descendre comme une pluie douce sur un champ assoiffé. Tu es aimé d'un amour que ni la mort, ni la vie, ni les anges, ni les dominations, ni les choses présentes, ni les choses à venir, ni les puissances, ni la hauteur, ni la profondeur, ni aucune autre créature ne pourra séparer de toi. C'est ce que dit la parole, c'est ce que dit le Père. Tu n'as pas à mériter cet amour, tu n'as pas à le gagner. Il te précède et il te suit. Il était là avant ta naissance et il sera là après ton dernier souffle. Il est la constante la plus certaine de ton existence, plus fiable que le lever du soleil, plus doux que le chant des oiseaux à l'aube. Tu es précieux à ses yeux. Dieu te connaît par ton nom. Il a compté les cheveux de ta tête. Il a vu toutes tes larmes et les a gardées dans une fiole. Il connaît la forme de tes mains, le son de ta voix, les rêves enfouis au plus profond de ton cœur. Et malgré tout cela, ou plutôt à cause de tout cela, il t'aime d'un amour jaloux et patient. Tu n'es pas un numéro dans une foule immense. Tu es son enfant, unique et irremplaçable. Le fils prodigue qui rentre à la maison est accueilli avec une fête, pas avec des reproches. Et ce soir, en venant vers lui dans cette prière, tu es cette brebis perdue qu'il a cherchée jusqu'à ce qu'il la trouve. Sa fidélité à travers les saisons, rappelle-toi de toutes les fois où il t'a sauvé sans que tu le saches, tous les accidents évités, toutes les maladies détournées, toutes les portes fermées qui t'ont protégé de ce qui t'aurait détruit. Sa protection n'est pas seulement pour demain, elle a déjà œuvré hier et avant-hier, en silence, sans fanfare. Et dans les moments où la protection n'a pas semblé évidente, où tu as traversé la douleur sans comprendre pourquoi, il était encore là, souffrant avec toi, portant ce que tu n'aurais pas pu porter seul.
car il n'est pas un Dieu lointain, il est Emmanuel, Dieu avec nous. Il reste quelques instants dans ce silence. Laisse l'amour de Dieu te remplir. Seigneur, avant de m'endormir, je veux aussi penser à ce jour qui vient. Je ne sais pas ce qu'il me réserve. Je ne connais pas les défis qui m'attendent, les joies qui m'espèrent, les rencontres que tu as préparées sur mon chemin. Mais toi, tu le sais, et cela me suffit. Prépare mon cœur pendant mon sommeil. Prépare mes pensées, mes mots, mes réactions. Que je me lève demain matin avec un esprit renouvelé, une force restaurée, une foi vivante. Que le premier souffle de ma nouvelle journée soit une action de grâce pour les projets et les missions. Seigneur, tu sais les projets que je porte dans mon cœur. Tu sais les rêves que tu as toi-même déposés en moi. Je t'en remets la direction et l'aboutissement. Conduis mes pas, ouvre les bonnes portes. Ferme celles qui ne sont pas pour moi, même si je ne comprends pas tout de suite pourquoi. Donne-moi la sagesse pour discerner ta voix parmi toutes les voix. La patience pour attendre ton timing parfait. Le courage d'obéir même quand le chemin semble difficile ou incertain. Et la foi pour croire que ce que tu as commencé, tu le compléteras pour être une bénédiction. Fais de moi une bénédiction demain. Que je ne passe pas par cette journée sans avoir touché une vie. Encourager une âme. Alléger un fardeau. Que mes mots soient comme du miel pour les âmes blessées. Que ma présence apporte de la paix là où il y a de la tension. De la lumière là où il y a de la noirceur. Aide-moi à voir les gens comme tu les vois, pas avec les yeux de mes préjugés ou de ma fatigue, mais avec les yeux de ton amour infini, car chaque personne que je croiserai demain est quelqu'un pour qui ton fils est mort. Que je ne l'oublie jamais. Recommande ton sort à l'Éternel, mets en lui ta confiance, et il agira. Psaume 37, 5. Maintenant, laisse la parole de Dieu bercer ton âme. Lis ces versets lentement, comme si chaque mot était une vague douce qui lave le rivage de ton cœur. Psaume 91. La protection du Très-Haut. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie, car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvre de ses ailes. Tu trouves un refuge sous son plumage. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Qu'il en tombe 1000 à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. Car tu as fait de l'Éternel ton refuge. Tu as pris le Très-Haut pour ta retraite. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente, car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur leurs mains, de peur que ton pied ne heurte une pierre. Parce qu'il m'aime, je le délivrerai, je le protégerai. Parce qu'il connaît mon nom, il m'invoquera, et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse, je le délivrerai, et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours, et je lui ferai voir mon salut. Laisse ces paroles s'imprimer dans ton cœur. Elles ne sont pas de simples mots, elles sont des promesses vivantes d'un Dieu qui ne peut pas mentir. Dors sur ses promesses, comme sur un oreiller de paix. Nous entrons maintenant dans la partie la plus profonde de cette méditation. Tes yeux sont peut-être déjà lourds, ta respiration est peut-être déjà plus lente. C'est bien, c'est beau. Laisse ton corps te parler de son besoin de signe. Repos, imagine-toi au bord d'un lac paisible, au coucher du soleil. L'eau est d'un calme parfait, comme un miroir qui reflète le ciel doré. Les oiseaux ont fini de chanter. Le vent s'est apaisé. Tout est silence, sauf le doux clapotis de l'eau contre les pierres du rivage.
Tu es assis sur cette rive. Derrière toi, tu sens une présence aimante. Une chaleur qui n'est pas celle du soleil, mais quelque chose de plus profond. La présence de celui qui t'aime depuis toujours. Il est là. Il ne parle pas. Il n'a pas besoin de parler. Sa présence seule est la réponse à toutes tes questions. La respiration de l'âme. Inspire doucement. Retiens ta respiration en comptant jusqu'à 4. Expire lentement par la bouche, en comptant jusqu'à 8 points. Répète cela 3 fois. C'est la respiration de l'âme qui lâche prise. À chaque expiration, laisse partir quelque chose. La tension de tes épaules, le poids de tes responsabilités, la liste de tout ce que tu n'as pas accompli aujourd'hui, les mots que tu regrettes d'avoir dit, les décisions que tu n'as pas encore prises. Laisse tout cela partir avec l'air que tu expires. Et à chaque inspiration, reçois. Reçois la paix qui vient d'en haut. Reçois la grâce qui t'est offerte gratuitement. Reçois le pardon qui efface tout comme l'eau, efface les traces sur le sable. Reçois l'amour de Dieu qui cherche à remplir chaque espace vide en toi. Le repos comme acte de foi, quand tu fermes les yeux, tu acceptes de ne plus contrôler. Tu lâches le gouvernail de ta journée. Tu dis, par ce geste simple et silencieux, je te fais confiance pour la suite. Je ne peux pas tout gérer, mais toi tu peux. Jésus dormait dans la barque au milieu de la tempête. Non pas parce qu'il ne se souciait pas de ses disciples, mais parce qu'il savait que l'univers était entre de bonnes mains, même quand les vagues se déchaînaient. Ce soir, dors comme Jésus dormait, dans la confiance totale que le Père tient tout. Prière pour la paix dans le monde. Seigneur Dieu des nations, ce soir mon cœur s'élargit au-delà de mes murs pour embrasser le monde entier. Il y a en ce moment des gens qui pleurent à l'autre bout de la terre, des réfugiés qui n'ont pas de lit, des enfants qui ont faim, des familles divisées par la guerre, des peuples qui cherchent la paix et ne la trouvent pas. Toi, qui es le prince de la paix, interviens. Touche les cœurs des dirigeants, inspire des solutions là où tout semble bloqué. Fais taire les armes, ouvre les voies du dialogue. Dis-moi du dialogue, et que ta paix, qui n'est pas comme celle que le monde donne, descende sur les nations comme une pluie après une longue sécheresse. Prière pour les personnes seules. Cette nuit, il y a ce soir des personnes seules qui regardent le plafond dans l'obscurité, des vieillards dans des maisons de retraite qui n'ont pas reçu de visite, des jeunes dans des chambres froides qui souffrent en silence, des mères qui pleurent pour leurs enfants, des hommes qui ont honte de leur faiblesse. Seigneur, va vers chacun d'eux ce soir, fais-leur sentir que tu es là, envoie un ange si nécessaire, envoie un souvenir de ta bonté. Point d'éternité, point d'heure, envoie un souvenir de ta bonté. Envoie un verset qui surgit du fond de leur mémoire. Fais-leur savoir qu'ils ne sont jamais vraiment seuls tant que tu existes. Prière pour les travailleurs de nuit. Je pense ce soir à tous ceux qui ne peuvent pas dormir parce qu'ils travaillent. Les infirmières et les médecins dans les urgences. Les policiers et les pompiers qui veillent à notre sécurité. Les boulangers qui préparent déjà le pain du lendemain. Les chauffeurs sur les routes, dans l'obscurité. Protège-les, Seigneur. Garde-les en sécurité. Donne-leur la force de faire leur travail avec excellence et dignité. Et quand leur nuit sera terminée, et qu'ils pourront enfin se reposer, donne-leur un sommeil profond et restaurateur. Le sommeil que tu donnes à ceux que tu aimes. Nous approchons maintenant de la fin de cette méditation. Ton corps est peut-être déjà presque endormi. Ton cœur est peut-être plus léger qu'en début de soirée. C'est le travail de la prière. C'est le don du repos en Dieu. Père, je te remets maintenant cette nuit entière, chaque heure de sommeil, chaque rêve, chaque moment d'obscurité. Je les place dans tes mains ouvertes comme une offrande du soir. Reçois mon repos comme une prière silencieuse, comme un acte de confiance absolue en ta bonté. Quand viendra l'aube,
réveille-moi avec tes miséricordes nouvelles, qu'avant même que j'ouvre les yeux, mon âme chante déjà tes louanges. Que le premier mot de ma journée soit ton nom, que la première pensée de mon matin soit la gratitude. Je m'abandonne maintenant à toi comme un enfant s'abandonne au sommeil dans les bras de son père, sans peur, sans résistance, avec la certitude absolue d'être aimé, gardé et tenu. En paix, je me couche et je m'endors, car tu me fais reposer en sécurité, ô Éternel. Psaume 4, 9 prières de clôture. Seigneur Jésus, dans tes mains, je remets mon esprit. Dans tes mains, je remets mon corps. Dans tes mains, je remets mon âme. Dans tes mains, je remets tous ceux que j'aime. Dans tes mains, je remets cette nuit, ce demain et tous mes jours à venir. Comme tu as dit sur la croix, Père, entre tes mains, je remets mon esprit. Je reprends ces mêmes mots ce soir, non pas dans la mort, mais dans le repos, non pas dans la douleur, mais dans la paix, non pas dans l'abandon, mais dans la confiance